Ya, jadi itulah. Ya, jujur. Jadi itulah kira-kira. Ya, silakan Pendeta Rama Kodim. Ya. Kemana lebe? Tentuna dadu ngaloken menyandang gelar anak pe, anak Dibata ningen e, labo ka sembarang jelma e ibereken gelar e. Sebab nina Jesus, "Labo kerina kalak si ertoto man bangKu, Tuhan, Tuhan, doyan bagi pantas pengket bas. Tapi ise si megiken, ngikutken ras ndalanken." Oke, maka berbahagialah orang yang mendengar firman dan melaksanakannya. Tapi kita kan perkuah ate Dibata ban nai nari kita enda itepan enggo je tempas Dibata bas kita. Ate Dibata, tempas Dibata si bas kita e ipertahanken Dibata. Gelah ola berubah ntah sali bagi kai si terjadi Taman Eden. Gelah ula cara bagi cara kalak Jahudi pertahankenca alu ndalanken undang-undang. Menurut pengangkatna mungkin, me si ikoreksi Rasul Paulus. Erkiteken lit tempas Dibata, ate Dibata ipertahankenna gambar dia si bas kita. Janah pe si aloken gelar anak e tentu enggo ngelit pertimbangan Dibata. Pilihan Dibata e lanai enggo salah, enggo metepat nai nari. E maka keputusen pe mereken gelar e enggo tuhu bujur, adil. Enda lebe, alu bage evaluasina sedekah-sedekah tahun enda, apakah kita enggo ikut maba gelar pas Dibata ndai? Si pemenas peduaken, i bas posisi ntah pe status gelar si mbaru si aloken kita e, maka enggo kita ndai nina, nyamunta enggo berhak, betul, pantas ngaloken tading-tadingen kegeluhen. Serah-serah. Apakah genduari terpertahanken kita denga kinitemungenta ndai guna ngaloken tading enggo isediaken, tapi la kita ngalo bage pe. Sebab lit ka